No tšau! Tundub, et minu kätte tulevad alati sellised saated, kus me siis paigaldame suuri turbasid. Ja nii ka seekord. Mersu C43, 3-liitrine 2 turboga bensiini V6. Ja sellega nüüd juhtus selline asi, et dünast seadistades siis parempoolne turbo lihtsalt otsustas oma töö lõpetada ja võib-olla Lauri paneb ka väikse klipi siia sellest, et mis seal siis, kuidas see välja nägi. Aga igatahes uued turbod on kohale jõudnud. Nagu varem ka teistele autodele oleme paigaldanud, siis lähevad ka seekord TT turbod. Need on siis 540 hobujõudu reiditud. Ja Magnus siin just neid vahetab. Siin on ka näha siis vana turbo, mis sellega juhtunud on. Et võll on täiesti pooleks läinud. Tiivik on läinud korpusesse ja nii ta siit ära murdus. Omaniku sõnul oli turbo varem juba õline ka, et kuskil teeninduses oli seda talle mainitud. Ja nüüd siis, kus soovisime sealt vähe rohkem hobujõudu välja võtta, siis lihtsalt enam vastu ei pidanud ja andis alla. Et paneme uued turbod peale. Magnus vahetab õli ära ja siis Lauri läheb uuesti dünasse. Ja vaatame, mis numbrid me siit siis välja valume. No nii, mõnda aega on nüüd mööda läinud. Minu selja taga on jätkuvalt C43 Mersu. Tulin siia Magnust natukene tüütama, aga põgenes kohe ära. Et ma räägin siis, mis vahepeal toimunud on. Et nagu mäletate, just vahetasime siin turbasid. Suuremad turbad läksid külge. Siis me peale seda läksime dünasse seadistama seda autot ja me saime sealt tegelikult 377 kilovatti ja 730 väänet kätte, aga kätte sai ka kütusesüsteemi piir, nii et me pidime teda natukene kärpima, sest kütusesurve hakkas seal üleval otsast ära kaduma. Ja siis kärpisime ta umbes sinna 350 kilovatti peale ja 700 väände juurde, nii et klient saaks vahepeal sõita ja siis järgmine upgrade ongi nüüd siis kütusesüsteem ja kõrgsurvepump läheb vahetusse. Näitan ka seda siin, et selline komplekt, see on nüüd autopõhine. Pump on ise siin, Spool Performance'i tükk ja siin on ka mõned torud ja nagu ma aru saan, siis tuleb natukene modifitseerida ka kütuselatti. Ehk siis vaatame, kuidas siin töö käigus see asi välja kujuneb. Ja Magnus on siin vahepeal juba vana pumba maha võtnud. See on nüüd siin näha. Et see peaks siis lahendama meie kütusesurve probleemi. Madalsurvepumpa hetkel ei vaheta. Et tundub, et natukene kodutööd tehes, et see ei ole eriti probleemiks olnud selle jõu jaoks. Et sellest jõust me edasi niikuinii minema ei hakka, sellepärast, et automootori sisu on hetkel veel originaal. Ja seda klient siis muuta ei soovi, et jääb ta siia, ütleme, 370 kilovatti juurde jääme pidama ja see 700 pluss natukene väänet. Aga ma räägin veel, mis selle autoga tehtud on, et seda, kuidas siin turbasid vahetati, eelmine kord näitasime. Aga omanik on ise ka siin natukene tööd teinud, et siia on pandud tegelikult ka Wagner tuuningu interkuuler
ja siin on ka siis teine õhu sissevõtt, hetkel on see siit maas. Nii, Magnus juba toob, et selline karbonist tükk. Siin tegelikult enne oli üks teine tootja, see oli MST oma, aga MST, ütleme selline võib-olla efektiivsuse pool oli natukene kehva, et ja sellel karbonil on sellist edevust rohkem. Ja omaniku sõnul siis MST küll istus vähe paremini, ta ise seda juba paigaldas siin ja karboni oma ütles, et ei ole nii hea fittinguga, aga vaatame, võib-olla Magnus teeb seda natukene paremaks. Vaatame, mis see teaneb, jah, et ma sain aru, et ta läheb siin kuskile vastu, et ei ole kõige parem istuvus selle raha eest. Aga samas ta ütles, et hääle poolest on see karbontükk parem, sellepärast et see MST olevat siis liiga palju, ütleme, selliseid turbokohinaid ja vilinaid ja asju läbi lasknud, et teda lõpuks hakkas see häirima. Et see sisselase karbonist on nüüd, ütleme nii, et vaiksem. Ja siis me modifitseerime ka sumpsi. jah. Et viimane kord, või ütleme nii, et paar korda tagasi, millal ta käis, siis panime ka siia downpipe'id ja kunagi varem on sellel autol ära võetud ka nii-öelda tahmafiltrid, et ta paremini hingaks. Ja nüüd siis ütleme nii, et hääl on natukene selline resoneeriv või plekine, et me proovime seda siis selle resonaatoriga siin lahendada. Et kui Magnus sinnamaani jõuab, siis tõstame auto üles ja näitame täpsemalt, kuhu mida paneme ja mille jaoks. Et kuna see on nii täpne tükk ja toorõngas peaks, et sa saaks uue pumba ilus sisse keerata, siis siin kaasa pandud tsentreerimistükk, et pump ilus sisse läheks. Et ei peaks muidu pumpa sisse keerama, neid kinni keerama, pumpa ära keerama ja siis peal pingutama neid, kuna nendele kahele normaalselt ligi ei saa. Magnus juba hirmutas ka mind, ütles, et pump vist ei sobi väga hästi, et ei mahtunud ära sinna pistikud asjad. Aga mõtlesime vist lahenduse välja, et pääsesime seekord lihtsalt. Nii, Magnusel on pump paika saanud, mul on tunne. Laias laastus küll, jah. Kas oli siis nii Bolton lahendus, nagu tootja lubab? No peaaegu. Me keerisime soleneid teistpidi, kuna see soleneid ja pistik hakkas jäi täpselt selle vaakumi toru otsa, eks praegu pistik on allpool. Et ta läks nii hästi, et läheb täpselt äärtest mööda. Ja lisaks panime siia lisaklambri, et asi viisakam välja näeks. Et muidu peab panema plastikvitsadega. Et siin on veel natuke veel korrigeerimist selle tagumise toruga. Aga laias laastus on Bolton, et teine kitt läheb juba kiiremini. Tootja, see on nüüd Spooli FX170 vist oli, eks ole? Et ma vaatasin ka, et tootja lubab 50% rohkem tootlikkust, mis peaks meile olema üle aru. Ja ma saan aru, et nüüd on üks keeruline osa veel või? Jah, et tootja küll otseselt ei käsi neid auke suuremaks puurida, aga ta soovitab, et saada maksimumsest pumbast välja võtta. Ehk siis siin on vaja tavasid natukene suuremaks teha. Lati otsas nii öelda, on ju? Just, et flow oleks väga parem. Et mis sellega ära juba, kui uus pump on. No muidugi. Siin on siis näha ka, et mis osad me välja vahetasime. See on originaalpump siin. Ja siis siia läks vähe teise kujuga toru. Ja selle toru asendus oli ka siis komplektis kaasas. Iseenesest väga asjalik komplekt. See auk on nüüd puuritud seal. Siit ei lähe sisse. See on originaalauk. Nii, Mersu teine päev. Magnus on auto üles tõstnud ja läheb summuti modifitseerimiseks. Näitan ka siis, siin oli vanasti tahmafilter sellel autol. See on ära võetud omaniku poolt. Ja nüüd paneme siia resonaatori, et saada seda häält siis natukene mahedamaks, et pidi natuke liiga kriiskav olema. Et loodame, et sellest on abi, sest
mujale siia midagi juurde lisada ei ole. Tagant on samuti originaal ja eest on nii-öelda siis downpipe'id, mis me siia paigaldasime. Nii et vaatame, Magnus hakkab toimetama. No nii, resonaator paigas. Assarraks. Noh, nagu päris ju. Peaaegu jah. Aga siis varsti kuuleme häält ka ja homme on juba dünos, nii et vaatame, kuidas see läheb. Viimaks vist saan öelda, et auto on tehnilise poole pealt nüüd saanud täpselt nii, nagu klient soovis. Et peale pumba vahetust kõik toimib. Saime suurema jõu siia peale keerata, nii et see oleks mootorile ka ohutu. Lõpptulemus jäi 403 kilovatti ja 727 newtonmeetrit. Et päris ilusad numbrid, et kui siit tahta nüüd edasi minna, siis põhimõtteliselt peaks juba mootori sisu ka tegema sepist sisu peale ja siis kannataks siit edasi minna. Tundub, et turbal veel varu on. Aga noh, eks siin ole ka muid modifikatsioone, et madalsurve pumba vahetus, kütusepumbani ja nii edasi. Aga praegu tundub, et kõik on hästi. Auri on sellega lõpetanud. Summuti modifikatsioonist ka, et omanik veel sõitnud ei ole, aga tundub, et tegi asja paremaks küll, et enam ei ole selline plekine plärin, et tegi natukene mahedamaks seda asja, et ehk on ka mugavam sõita pikka otsa, et ei ole selline plärisev sportauto, et on ikkagi suhteliselt viisakas. Nii et ilmselt oleme selle autoga lõpetanud ja kuulmise nägemiseni järgmiste projektidega. Tšau!